Ya ŋɔ girl ŋun kuli nyɛ indomie o nyɛla dunia zaa maa. Ya ŋɔ ka a yɛn nya ka girl value portrait gari binshɛɣu kam. Tiŋkpansi maa ban kuli tiligi li mi hali o ka phone gba ka ŋmahi ma portrait. Nyama filter ni noli a yi ti meet o maŋmaŋa o ŋmanila juɣu. Be yourself n chaŋ ti heap binyɛra n zaŋ filter nim ŋmaai ka a ti nya o shee a nya kpam maa ni wuui o shɛm o ku tooi yina ka bi niŋ makeup. A ku yɛn nyaŋ ka so ku su kpam maa hali o ku yɛn gami ka a ku nya nuu maa ka di ŋmanila bi shɛla bɔraade. A bi nya yi pam ni piriti socks nima yi wula footballers n nyɛ ya bee yi niŋdila yombo. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven Kaman how? Wula ki nya vinyaɣa daan ka yee tum la 247. Welcome to another episode of Kaman How a buɣinoo ŋɔ program zuɣu. Yuŋ paaya ka buɣinoo ŋɔ kum yirigi tiŋ na ka tiŋ naa yina ti bɔhi ni bo n-lu eh, ni paɣa kpɛm n-faai siɣi. Zaŋ chaŋ bɛ ka a lihi ka buɣinoo ŋɔ lahi kum yirigi tiŋ na ka tiŋ nahi lahi yina ni bo n-kani. Ŋɔ maa ŋuni yaa eh eh ni tamali paɣaba n-zaŋ deei alifanim mini baɣa kpɛbu lɛbi bɛ tuma eh dini n-tahi ti nayili zuŋɔ yaa eh eh sokam yaa nyɛ din trendira on social media about Tamale girls ka girls zaa slay queens n-nyɛ highlight. Ŋmani maa n ŋɔ ka yɛn tɛɛni li maa. A nyɛ eh ŋmani maa a yɛn tɛɛni li mi a understand ya ka boli o yuli ka yɛli a ni bɔri kam zaaha o sani ka tɛ n lɛbigi li pili ka ŋmali ka ŋmaligi ka chɛli lala n nyɛli nyin tuu maa ka zaŋ piri tampiɛlli maa ka zaŋli niŋ a laɣiri bini ni. Ka din nyɛ zimzim maa ka kpɛm maa mi wula ka di niŋda? Din nyɛ nyina maa, din ŋɔ ŋɔ a mini o ni ti yɛn have sex a yɛn tuɣili li mi ka di kpe a tooni before ka a naan chaŋ o sani. A mi ni ka a ti yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, di wuhiya ni o mini o ni daa pun chaŋ gindi niŋda, ka di ti niŋ ka yɛlli maa pa n-gbuligi labina hal bɛ di di ni afiila ka di wuhi ni bipuɣimbila maa yɛlila ti tizo paɣ Amina ni ka di be ka o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di yina maa zuɣu ni o ni chɛ ka o gba zaa leei Naawuni dini. Welcome back eh ka n yɛra yaa nyɛ new to this channel ku subscribe ma ka dihi belli pahi ma you be the first anytime ka ti yɛn drop content page ŋɔ zuɣu eh ka a nyɛli yaa ka ti yɛn zaŋ kpe ka zaŋ paɣaba ti kpeŋla Naawuni ŋuni n niŋ ti yiko ka ti za kpe episode ka ti lahi mali tira maa paɣaba zaa chanila o sani eh ti yɛn kpe yɛtɔɣa maa shɛm m bɔŋɔ ti yaa yɛn pilli ti ku yɛn sɔɣa ka yɛla yi kaman how zuɣu ti ni yaa nyɛli shɛm. Ti ni di bɔri shɛm eh, ti, ti analysis ka ti ni mali yɛri kpɛŋ ŋɔ, tribism ni ti taai stories. Eh, nyami o ni yuuni ma shɛm, ku nyami o ni yuuni ma shɛm. A ku nya o ka o yina m-mali shili chana. Ɛhɛ, hali o yi yɛri gba, di ŋmanila o paɣatali n-saɣi ti o, bee Naawuni n-ti o paɣatali shɛli ka di chɛ ka dabba doli o bee ka o mali daa. O ʒini o tabili ni o yɛlli kaman ŋun brand o ni yi o kɔŋko shɛm ka chɛ other Tamale girls. Di ŋmanila o sula kom yi bee o niŋla o maŋ sabitatali bee o nyɛla gbubiri suŋ ti o maŋa ka dabba dol o. Ashee di zaa ʒiri scam na scam di zaa baɣisi mini afanima. Vi n-ku bala ka paɣa ku tooi zaŋ o paɣa tali n-ŋme nɔɣu o paɣa tali ka ŋme o nɔɣu kaman o ma ni daa niŋ shɛm. O piriba ni daa niŋ shɛm ka o ku tooi ŋme nɔɣu n-zaŋ o paɣatali yina ka di ti leei dignity ti o ka bɛ deei bɛ bo o n-doli di soli ka di nyɛla yaa o ku nyɛla o viɛlim, o nyɛla o musulinsi, o nyɛla o wumsiri suŋ ka di nyɛla di zaa shɛli lan kani. Ɛɛn nyini yɛn pii nyini ni bɔri do so because a yɛn piigi a ni bɔri do so maa nyini yɛn chaŋla afa sani ka o ti niŋ ka o ti gbaagi o ti a whether o bɔri bee o je ka o dola. Eh, laa ni ka di pili, din pili shɛm m-bala, pumpɔŋɔ ka yi ti zaŋ kpe tab ni. Eh, n-niŋdi tab shiriku, ŋumbɔŋɔ niŋ o kpee duli n-tiŋa, o niŋ ŋuna ka o nya accident, o niŋ ŋuni ka o niŋ ŋ-ŋɔ. Eh, din a taadee ka di ti paai a, so kɔhiri o daguli ka di zabiri o, so niŋ yɛla maa yaɣiya. So pumpɔŋɔ, where are we heading to? Tamale girls. Ya polo ka ti headiri chani maa? Vihigu wuhiya ni Tamale ŋɔ girls ni mi afa shɛba, hali MP nim mini nanim bukaata yi gbaagi afa nima bɛ bi mi bɛ shɛhi. No wonder dini n-chɛ ka amiliya nim pam zaɣisi zanibu ka ti tɛhila eh yɛla yɛla bee bimbo. Ŋɔ maa n-nyɛli because yaa o malila o interest ka kuli doo maa. O mi bi kul o ni nini piɛla, di paya doo maa bɔr o mi ka kpuɣ o maa. Ɛ sheetɔɣani so ka o zaŋ chaŋ ti lɔhi doo maa, ka piig o sheetɔɣani niŋ o ni, ka bɛ kana ti connect n-vo ba na ti gbini taba. Ka n yɛl a yi sheetɔɣani ŋun mali tuma gara, o tuma like o o rounds na yaɣiya. A bi nya a yi niŋ amiliya maa, di bi yɛn paai yuuni gba ka o nya new client, sheetɔɣani so ŋun be a yidana maa ni ka be a ni, a ni zaŋ shiriku shɛli connect maa. Ɛ o kul yi n-naai, dole nyɛla o yɛn kari a mi. A bɔri ni a je, o yɛn kari a mi. And problem maa mi zaa ni di yina eh, the main character ŋun di nyɛ zuŋɔ ʒii maa di nyɛla Amina. So Amina di confess ya eh, niriba ashɛm di kana eh, o ni tum tum niriba shiriku shɛm eh, o niŋ so ka eh, so kpɛna ni duli tiŋa bɛ daa niŋ o ka o duuni duli tiŋa ka so mi nyɛ accident ka naan chɛ bɛ ni niŋ so o daabiligu shee ka ŋun ku lahi bo n-gbaai. To bɔhigu mi di bɔhiya eh, yɛtɔɣa maa di yɛra ka ʒila m ma so zuɣu bee ka ʒi girl so zuɣu o yuli n-di ku booni nimaani ka di lee niŋ ka tari o ka zɔŋ maa ni. So n ka zɔŋ maa ni yaa ka di pa zaya yaa pumpɔŋɔ eh, shee girl ŋɔ n-kana because o ku tooi kani ka yɛtɔɣa kam yɛra n-yɛri piri o. Hali bɛ di yɛliya ti wuhi ni o daa warni Amina ni like eh, o nyɛla ŋun yɛn di o nyɛvili. So ka bɔhigi di bɔhi, is it now ka o ni warn a ni o ni di a nyɛvili bee kaman yaa o ni yahi dunia maa zuɣu ka a yi pa confessiri ŋɔ bee a ku niŋla tuuba? Issue maa ni di kana shɛm m-bala. So ka di ʒiya ni shee bi sam o ni lala niri ŋɔ maa ka m ma so mi gba yuli di yina o yuli n-nyɛ Booya. Eh, yɛtɔɣa maa di wuhiya ni Booya mi n-nyɛ eh, agent ŋuni n-ʒiri o chani lala chandi chandi maa. So booya ŋun di be zɔŋ maa ni but guys eh, girl so ŋun nyɛ main agenda maa n di kani so eh, yɛbda kpɛm di timya ni bi bolo so ka di ʒiya ni eh, bɛ yɛn chaŋ ti nya o yiŋ ninkura Naawuni be so ni bi booni bia nayili ka bi sa zaŋ o na nayili zɔŋ maa ni ka bi ti gbaai shaawara n nyɛ yɛtɔɣa shɛli bɛ ni yɛli pa o maa o ni yɛn chihi o noli shɛm ni o ni yɛn tim sandaani shɛm ka chɛ Amina ŋun di saɣi yɛtɔɣa shɛŋa ka tim sandana niŋ shɛba ka bi gba zaa deegi. Yɛtɔɣa maa ni di zani shɛm m-bala, ka di ʒiya ni di sani labina n-yab dakpɛm yiŋ Naawuni biɛɣu nti bahi kahigi yɛtɔɣa kam din beni. Bɛ yɛtɔɣa maa ni za shɛm, yab dakpɛm yaa ni nir, like, nir kam bɛ, ni nir kam bɛn chaŋ ti niŋ shiriku, eh, because bɛ shɛba beni, lala bɛ ni niŋ ba bee bɛ, bɛ ni niŋ ba shiriku shɛŋa maa di na bi yi bɛ ni. Eh, n-yab dakpɛm di yɛba ni o zɔŋ ŋɔ ni bee o zɔŋ ni bɛ yi sa gbaai na, nimaani ka lala lɔhi maa zaa yɛn larigi. Ka lala bukaata nim maa saɣim, ka lala niriba maa ka bɛ labi ti bɛ normal eh, bɛ ni pun be bɛ biɛhi shɛŋa ni pɔi ka yɛtɔɣa maa naan ŋmaai jia. Eh, Tamale yɛtɔɣa m-bala shɛm maa. Girls nini n-kuui nti paai shɛm maa. Eh, because eh, excuse me ka n yɛli yɛtɔɣa shɛli, ti ni yɛri yɛtɔɣa shɛŋa maa m-bala. N ŋɔ nim maa di ku tooi niŋ ka o ti zooi ka ka so tim. Yes, ti yi wumdi li mi ka di pam ka bɛ ŋmari ʒiri pari ninkura. To bambɔŋɔ n-nyɛ real so nim maa. A mi a ni bi tɛhiri so ka o yɛn gbaagi a, ŋun ku yɛn gbaag o ka o yɛn gbaai ŋ-ŋmuɣiri ŋ-ŋmuɣiri a mi kuwa. Din be ti Tamale m-bala. This time ti guys n tu ni ti niŋ careful pam yes di tu ni ti niŋ very careful ti maa ni na bi gbaagi a maa eh nimaani a na m-be a hankali ni bi shɛba beni di polo niŋ a la tim ŋɔ. O niŋ ni bi dolisi ŋun ma maŋ paɣa tali, a mini o yi laɣim na, to yɛlli ka a nya maa. Ɛfufaɔ ti ni bi vihiri ka diri maa, ti bindira maa shɛŋa beni, shee di pa vihira ka dira. Nyin paɣisarili ŋɔ maa eh like ban teei lala main eh eh character ŋɔ maa, ŋun kuli nyɛ din nyabili maa, nyin kɔŋko eh nyini n-chaŋ ti niŋ ŋumbɔŋɔ ŋ-ŋɔ, ka chaŋ ŋumbɔŋɔ daabilim shee nti niŋ o ŋ-ŋɔ, ka chaŋ ŋumbɔŋɔ daabilim shee nti niŋ o ŋ-ŋɔ. To problem maa yaa, is it that a piilimi as business bee? Bee shɛli Tamale girls ni ku ni ku ni ku pii eh ʒishee yinga ti bɛ maŋa ka a nya ka girls girls mali bɛ ʒishee ka di ʒiya Tamale girl ŋuna hali ŋun lahi gilindi Tamale girl kam ŋun ŋun mi business this time ka kpuɣi daguli ʒi o zuɣu ni gilinda nyin nyɛla John ɛhɛ yaayinim shɛba n nyɛli wajira wajira baba n nyɛli kaman eh loorinima so duhi n nyɛli. Ka di nyɛ competition. Taba girl ka a nyɛ yaa ka a nyɛ o ka o zaɣila a yaa viɛli hali ka a ba manje crown ka ti ma faai shiri ka gbubi iPhone ka o yɛn na nyin ŋun yɛn tooi faai shiri ŋɔ ka a gbubila Tecno bee bee yam. Naawuni yuri ti mi Naawuni yuri ti mi n ŋɔ ti zaa tamale ti ti like 70% of men n ŋɔ ti zaa di be koliba ni. Naawuni n yu ti ka na faai ti bahi. A mi afa nim maa fake ones ni yina pam. To zaɣ maŋa yiri bia ŋɔ ti saɣiri be koliba ni. Naawuni na paɣi Tamale galisi zuɣu ka afa shɛba ban gba ŋmariba ʒiri galisi. So bi shɛba beni o gba kuli chaŋmi ka o ti deei laɣiri maa di ka bi niŋ. Ɛɛh ŋmani maa a mi wula ka n yɛn niŋli maa n ŋɔ ka di na koli ni wai a niŋ ŋɔ ka a niŋ bɔŋɔ ka niŋ tuɣili a tooni ka chaŋ ka a mini o ti have sex subahanallahi bu di sani ka a yɛri maa. Man ka problem o, man ku ka problem. To a ni niŋ ŋɔ maa, a yi n bɔri price shɛli maa n biɛri ma. I saw a video ka so ʒiya yaa, well noli shɛli o ni yi mali kiisira maa, well din ka o mali n mɔɣiri ti niŋ tooni. Well o yi zaŋ noli shɛli ka a ti, well ka a claimiri na a a a de a yi dara a yi dara. Yes, di ku ka problem. Di ka problem, di pa shɛli bɛ ni zaŋ a ma ti puu ka o dɔɣi maa, lala noo ka a yɛn dɔɣi because a yi kuli doo. A yi kuli doo binshɛɣu a binshɛɣu a ni bɔri ni eh a ni deei tiri so guy maa deei maa a gba yi kuli doo a ni deei li because a gba yi kuli doo lala ŋɔ ka o yɛn yiri sambani ni ti mɔɣiri shɛba ka zaŋ a ti kiisira din sani n-nyɛ li. Naawuni zuɣu binshɛŋa bɛ ni bi paɣiri ka di yiri maa gba and nyama ti ni zɔrila yi suhu maa o ti bi yɛri ya eh nyin ku tɛhila outside maa nyɛla a ku nya kpabili ʒe m-mooi eh a ni naala yɛlli kam maa. So beni o gari a zuɣu o baŋ yaɣaya ŋun ku tɛhi a ʒe kpam maa that is how I am keep our body o ku yɛn viɛlimi ka ku ye liiga maa ka a ku nyɛli pure white ka o niŋ tulaale mi shee a kpɛmi ti ye inside maa bɛ bi yɛri ya boo eh to chɛliya yi pam ya ni ye boyfriends ni a ni a a a lɛbigi doggy style o ŋmaami a gbuni wahi ka di ŋmanila bɛ balli la chilo like din be pɛto nim di ŋmanila bɛ balli la chilo din ku din ku din ku sabigi kaman ka ai Ka pɔhibu kaman bɛ yooli gba duu maa ni di ku tooi lahi ʒini. So like ti ni yi ku tɛhila like yaa yi paɣa tali n-ku bi ka suya niriba zuɣu to like dini m-biɛri ma maa. O ku yɛn ʒila shɛli polo n-ku ŋmɛri o nɔɣu o ti ni ŋuna ka ka o ki size ki bi ŋɔ yeah yeah ka ti size a ni mi afa shɛba ti ʒi ba bɛ ka pride n-nyɛ li because alizini maa ŋun mali tuma pam o bɛ n-kpalim maa ni. O bɛn kpalim maa ni shee a kpalim la nimaani ka a tab gari ka chɛ a, di ni ka a yɛn baŋ ni dunia nyɛla zaɣ yiŋga. Bɛ kaman yɛriya, Eh, in ten, 20 years time, kaman ti manima bɛn be age shɛli ŋɔ maa, at time shɛli n yɛn paai lala age, yi niriba, yi pam yi ni bahi yoli pam. Bɛ yɛla ni eh Manuel dirila bia, to yi ni ti yɛn paai nimaa yi yɛn bahila yoli shɛli ka di nyɛla yaa yi bihi n-suhiri aduwa bahiri yi zuɣu. Bihi, ka bihi, ka bia gba ku kum ti Naawuni ka o wum o ni ku suhi aduwa m-bahi o ma zuɣu, o ma, o ma ni niŋ o life miserable, o bi make good use of o life because di yɛn nyɛla vita ni nyin bia a zoona nti paai age shɛli ka binshɛɣu beni Kaman reflection shɛli beni ka a ni tooi yuli ka nya ama aibi shɛli din bi viɛli din ni. Ti manim maa saha internet daa kani, storage devices kaman pen drives daa kani. Eh a yi kpe a site gba nti delete li. Binyɛr shɛŋa din be Facebook maa zaa di yɛn bela nimaani forever. N daa ti yɛli li kpe ŋ-ŋɔ, binshɛɣu kam din kana yi ŋɔ yaa ti abuse mi ka bɛ niŋ research. Eh ka Africa ka ti abusiri TikTok up to 70%. Yes. Tin ku be TikTok yaa ka ka contents. This time every lady bɔrimi ni o mali TikTok account ka di yaa o ka content o bi niŋdi binshɛɣu. Biɛhi ku nyɛ ka bi zaŋ yili palli bahina ka o gba ŋmaai ka zaŋ niŋ the same thing. Yili yini maa o bin yinga maa sokam bɔrimi ni o niŋli o ka content. Din lee nyɛ the highest peak of Tiŋkpansili, n zaŋ a laɣiri chaŋ ti da data maa a ka di use, n zaŋ a phone shɛli a ka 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 kill a time n ŋmaai binshɛɣu n ka di bukaata. Ŋahi shɛli n beni ka ti yɛri yaa eh a ni bahi a photo social media bee a ni expose a maŋ ka ti zo n doli a maa ti fuck boys maa n doli a maa real men eh tinim bi diri bindira like bini bi pɔbi bindiri shɛli eh ti bi diri li. Bipuɣinsi tooi fi zaŋ li labi taŋkpaɣu ni ka di bilimbilim ti jɛli din pɔbi maa, dini n-nyɛ package ones. Tuesday night episode m-bɔŋɔ maa, eh, Naawuni ni yɛn ti be suŋ ni alaafee, eh, ti zaa sa n-rɛpiri life n-yab dakpɛm yiŋa, n-nyɛ din bahi yɛn naai shɛm, eh, ti kuli n-doli li mi, we are out for violence. N violence maa malila di spɛlibu ka gbugbubi violence maa. Eh, we enjoy violence because yaa yi lahi shee tali ŋɔ ayiriba ka dini n-ti ti gba yɛltɔɣa ka ti kana ti ʒiya yɛri maa. Eh, ti bee n-che naɣila yi gba cham a yɛli pɔli nyin mi lani afa shɛba ban niŋdi li tiri ba maa. Afa shɛba ban niŋdi li tiri ba maa. To shee mi gba ti paai chiyaama because yaa eh, ti ni mi shɛm Ni afanim ni daa yi tumdi tuma n-tiri niriba maa, wula ka bɛ daa niŋda? Bɛ daa yi malimi ya n-yihiri yilidaannim vini, n-yihiri nanim vini, n-yihiri kpamba, like samli yi du so, eh, so yi kana ni o yɛli muɣisiri, m bɔrimi ni m bia ŋɔ niŋ anfaani, m bɔrimi ni n ŋɔ, lala ka bɛ daa yi mali li sɔŋdi maa ka di tumdi tiri ba. According to sources, na afa so ŋun niŋdi li maa gba ni like ŋun enjoy a mini paɣa yi laɣim nimaani gba nyin na ku nya o, paɣaba maa n-nyɛ o customers. To shee chiyaama ka yi mi gba ti baŋ yi yɛn yɛli Naawuni shɛm because yaa a ku tooi yɛli so yi kana ti yɛli ni a gbaami so ti o, a a labimi so doro ka sɔŋsim m-bala. Saɣiŋgu zaa ka a zaya maa. Ŋun kana ka a niŋ lala maa a bi sɔŋ o maa o. Ti malila sɔŋsim ka naan chɛ sɔŋsim a bi sɔŋ o, nyin paami a Ka yi saɣim biɛhigu, lala nira maa ŋun bukaata ka a mali, ka di yɛli gba ka forever because a pun ka di yiko. So lala fa shɛba gba gba niŋdi li maa, it's high time ka yi tɛhira because a bia, di yi nyɛ a bia ka bɛ yɛn niŋ la a ku saɣi, di yi nyɛ a paɣa ka bɛ yɛn niŋ la a ku saɣi. Eh, so a ni ku deei binshɛɣu ka yɛn naan ma bia deei li bee a musulin kpee deei li bee a Dagbaŋ kpee deei li, din sani ka a yɛri ŋɔ. Eh, ti mali advice yɛn ti zaŋ ti ba, di yi pa i wise la up, eh, this is very bad. Yi yɛn zaŋ yi future leegi n ŋɔ maa eh, we no expect like shikuru din lan kani tiŋgbani shɛli slay queen tali mi ka tuma n nyɛli yi try ni yi zaŋ li leei tuma di di mali yi yɛn niŋli shɛm ka yi zaŋ li leei tuma but ka yi zaŋ li chani side shɛli ŋɔ maa because nyin girl a yi yɛli ni a ku bo n-di ka di ʒiya nyin yɛn zaŋ la a bɔmma zaa ka di nyɛla yaa eh, pagɔrisigu ni bee a tabi shiri ku niŋ bɛ ni ka nyin yɛn nya a laɣiri eh Ka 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 liɣiri bɔbu soli n bala. So it's either ka this time ka i wise up n zaŋ i zaɣa niŋ tuun baŋsim ni. Naawuni ni nam paɣa maa a ka nyaɣisim shɛli dibu eh a ka naɣisim shɛli dibu a takahi zaa nyami ka a ʒini dooyili ka dɔɣi bihi dini n-nyɛ dini n-nyɛ a greatest takahi ka a gbubi iPhone ka dini n-nyɛ takahi ka kum mala ka a bari dash 5 ka kum mala ka di ʒiya so n-yɛn da fuel niŋ a din ni ka a chaŋ ti suhi so Lexus duhira ka dini n-nyɛ paɣa tali eh yi gabiri li mi di ŋmanila nyin ŋun chani club 5 bee ŋun chani eh hideout a nini n-neei yi tiligi li pam a yi tiligi li pam niriba a lahi mali liɣiri nimaani a baŋ ya shɛli girl shɛba ban gari ya liɣiri ni bɔri ni a wo a baŋ shɛm maa di nyɛ nimaani n-nyɛ ninneesim ŋun kam mi o yɛla soli ka nyɛ girl a mi nya o nimaani. N pahila yuŋ ni yɛn paai ka bɛ ʒiya ʒi nyin so shɛŋ ti n-ti da so see ti a ka a ŋubi. Eh, ya ŋɔ girl ŋun yi ku nyɛ, ya ŋɔ girl ŋun yi ku nyɛ indomie. Ya ŋɔ girl ŋun yi nyɛ indomie so see, o nyɛla dunia zaa maa. Ka nyɛ iPhone portrait. Aba, ya ŋɔ like girl, ya ŋɔ ka a yɛn nyɛ ka girl value portrait. Kaman n gari binshɛɣu kam. Tiŋkpansi li maa, ban ku tiligi li mi. Portrait hali o ka phone gba ka ŋmahi ma portrait nyama filter nim noli a yi ti nyama a yi ti meet o maŋmaŋa o ŋmanila juɣu filter nim ka bi ku yɛn zaŋ ku like ʒiri yi ŋma like yi lahi ŋmari ʒiri over be yourself nyama a maŋmaŋa a ma ni dɔɣi shɛm a ba ni dɔɣi shɛm maa be yourself. Di pa ku like in bondali ti dina bon di pa ku ka bin tima na yina a hɔn zini wɔ hɔn hin a na bin ku nyɛ da bɛ biɛɣu kam di ku pa eh, kushin nim ki sɔra biriziya kushi force n nyɛli a a a a pa presentable like a like a bi chaŋ be yourself n nyɛ ʒishee ʒini. Di zaŋ social media ŋma ti ʒiri n-chaŋ ti heap binyɛra n-zaŋ filter nim ŋmaai ka a ti nya o shee a nya kpam maa ni wuui o shɛm o ku tooi yina ka bi niŋ makeup di sa n-nyɛ paɣasaritali maa. A ku yɛn nyaŋ ka so ku su kpam maa hali a yi nya o nuhi di ŋmanila bɛ shɛla bɔraade bɛ zaŋ li mi di ŋmanila bɔraade shɛra o ku yɛn gami ka a ku nya nuu maa ka di ŋmanila bɛ shɛla bɔraade a bi nya yi pam ni piriti socks nima yi wula footballers n-nyɛ ya bee yi niŋdila yombo. Eh so ti kɔŋ zani la kpe ka yɛl a yaa kaman how program zuɣu m-bɔŋɔ ti yɛn doli li mi until ka ti nya di kpaashee. Eh Naawuni be suŋ eh ti sani lan doli chaŋ yɛbu dakpɛm yiŋa. Eh yɛlli kam din sa beni kpe ŋɔ ka ti sa yɛn zaŋ li ti a na a buɣi noo ŋɔ program zuɣu. Eh Dagbaŋ ba ʒini ŋuni n-nyɛ producer zaŋ ti program ŋɔ maa. Abdulbasir Kwetire kuɣulan man zaya yɛra ŋɔ maa yaa. Siba Hadi ŋuni n-za camera nyaaŋa ka di paara ni maa. Peace out. Taki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ka nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.